kesempetan ibu. Kenapa, Bu? Kan lagi ada bapaknya kan ibu yang masak. Iya. Sekarang kan bapaknya pergi ke Palembang. Iya, Bu. Ya si mama aja suruh masak ya. Iya bener, Bu. Daripada bayar-bayar pembantu, ngapain dia gede-gede nganggur begitu? Iya. Oh, mendingan dia suruh nyuci, suruh masak. Enak kan dong dia di sini makan tidur aja. Iya capek ibu tiap hari sore pagi masak. Iyalah, Bu, kalau saya nggak apa-apa, nanti saya pengen ke salon aja, Bu. Salon? Punya uangnya nak? Justru saya minta, nggak jangan banyak-banyak. Udah ambil aja di bawah kasur uang. Itu ada 5M. Ada? Ada. Pengen pedikur, medikur, tekukur, Bu. Ya, Bu, ya. Rambutnya dipirang. Pengen diblau, biar warnanya biru. Boleh. Iya, Bu, ya. Iya. Ayo. Tenang aja nak. Bener. Neng, Mamai. Udah belajarnya? Udah, Bu. Udah. Udah. Udah rapi semua. Sedikit lagi sih, Bu. Mamai bisa masak? Nggak bisa, Bu. Belajar. Kan biasanya Mang Bule sama Memel yang ngerjain semua. Jangan kan Mamai udah gadis. Belajar masak. Ntar kalau punya suami siapa yang ngurusin? Kan Mama yang ngurusin. Tapi sama bapak nggak dikasih, Bu. Oh, nggak dikasih. Ini udah gadis, Mai. Oh, dicolok aja ya, Bu, ya. Belajar masak ya. Dicolok ya. Jangan. Masaknya di dapur. Pakai kayu. Mana bisa saya, Bu. Ya, belajar dong. Sama Ya. Bang Wandi ya. Dia coba panggil. Bang, Udah belajarnya? Ya, udah selesai dikit aja. Ini Wandi. Mamai mau belajar masak. Wandi cari kayu, masak di dapur. Pemborosan kalau dicolok. Setur lampu mahal ya. Jadi ibu nyuruh saya nyari kayu Iya. buat mamai masak. Masak. Tapi saya nggak pernah nyari-nyari kayu, Bu. Ya harus dong. Gimana sih? Maksud ibu? Harus irit, jangan beli itu kayu, mungutin aja di pinggir laut ya. Kan banyak. Oh, jadi saya harus nyari kayu. Ya udah, Mai. Kalau gitu Jangan, Mama yang belajar masak kan udah gadis. ya mungkin ibu Habis kalau mama yang masak, ya mungkin ibu ngasih buat mamai nanti Saya kalau saya pengen berumah coba. tangga. Bisa nggak masak? Ya. Ya. Oh iya kalau gitu saya nyari kayu dulu ya. Iya, Wandi ya. Ya. Masak air dulu ya. Tapi mas saya nyari kayu mau udah biarin. Apa? Udah tenang aja rapin kamar saya. Kerikin, gua kagak ngerti. Apaan itu? Au, itu dibagi gituan. Ada nomornya. Nomornya. Baca, baca, baca. Ini kurang melenci. Kata dia mau bakong kali. 2525. Pada ganggu aja ya ngelola ya. Iya, Bu. Itu dia udah disuruh-suruh. Itu udah matang tuh, Bu. Bu, ini nasinya. Udah matang? Udah. Dibantuin sama Bang Wandi. Bantuin. Tadi mah Mama aja sendiri yang masak. Ini masaknya di apa? Di dapur, kata Dapur, Ibu. benar. Awas ya kalau di kosmos. Urusan nggak boleh. Iya sama Bang Wandi tadi dibantuin. Teng, Teng, Ya sayanya, mari. sayanya. Ada apa? Mari. Sayanya. Ya. Nih, Mama yang masak, cobain. Lu masak, Mai. Ya, belajar masak. Emang dia mah pinter, emaknya dulu jadi ikan mas koki. Lu yang masak, no? Iya, Pak Centeng. Segini mah enak ya. Enak. Iya. Ini nasinya blonjor-blonjor berasnya. Oh, enak ya, Pak Centeng ya. Enak segini mah. Coba, Ambu Menel, cobain. Boleh Mama yang masak. Masaknya pakai berak. Emang kali ya? Iya, pakai pengukur dapur no ya. Aku nggak lapar, bukan nyicipin. Siapa yang masak tuh? Beneran sama Amang nih. Siapa yang masak? Mama. Iya. Enak. Pinter, mama pinter. Coba, Lola, Lola. bantuin juga, Bu. Karena dia nggak bisa. Udah matang apa belum gitu ya? Enak, Bu. Enak. Ya udah legit. Semua pada bilang enak, tapi kata Lola Emang nggak enak, itu kan belum matang. penasaran, Ibu cobain ya. Nah, pasti enak, Bu. Nggak enak kan? Mentah. Oh, ini kalau nggak percaya enak buat doang. Masih mentah ini, masih neretes. Enggak, bener enak, Bu. Enak gimana ini kalau dipaksa makan ini mata kan sakit perut. Makan aja tuh, Mai. Tuh aja makan. Makan. Enak, matang. Begitu gua cobain masih mentah, dibilang matang. Lu mau ngeracunin gua, hah? Anak sialan, anak penjadah. Pakai nangis, cengeng lu. Kagak pecah. Bagaimana ku tidak ini? Bagaimana ku tidak ini? Kok bisa begini? Kepiting mati ditusuk. Kepiting mati ditusuk. Masih ditusuk. Rambut keriting jantungnya busuk. Neng. Kepiting. Mati tusuk. Hai, anak kuda, anak kuda. Kepiting mati digoreng. Rambut keriting goreng. Wandi, senang lu ya dibelain, ha? Dibelain senang. Sakit dipukul. Oh, sakit ya, Nak. Bangun, Nak, bangun sayang. Aus nggak aus? Saya haus. Aus. Duduk, duduk ya. Ntar ibu ambilin air ya. Makanya harus nurut. Anak-anak harus nurut ya. Kalau nggak nurut, Aus, air. Minum. Kalau begini Si bule seger. Kenapa, Neng? Lola sayang. Ibu, aduh beset, ibu beset, ibu, aduh beset. Siapa? Sama Bang Bule. Dasar lo nggak tahu diri. Kepiting matinya digoreng. Rambut keriting. Nah, nggak kabur. Gua ketekin dia, mabok dia. Apa? Hei, Wandi. Emang gua di sini jadi budak lo? Gua disuruh nyuci baju lo? Hah? Lo belajar nyuci sendiri, gosok sendiri. Gua di mari bukan kemauan gua, kemauan bapak moyang lo. Ngerti? Yang enak mana bapak lu di Palembang mati ketabrak mobil. Nih si mamai goreng ikan nggak ada benernya. Apa? Dingin. Dulu gua ambil selimut. Ya. Dingin ya? Kasian. Dingin ya? Ntar ditambahin lagi ya. Dikasih selimut sama ibu. Ya. Gua nggak suka punya anak lu, Wandi, Mamai. Yang enak mah lu mati bikin rungsep di mari, bikin ribet. Anak kasial, anak penjajah. Ayo, Neng.